Del volumen 1. Mach'a ya spojbon te sk'uxul yo'tan Dios. Por ahí está mi hermano, mi hermana. No recuerdo quién fue el que lo solicitó, pero lo hacemos para la gloria de Dios. Este tema habla acerca, ¿verdad?, de la seguridad que tenemos cada uno de nosotros en la presencia de Dios, aún en las dificultades. No hay quien nos aparte del amor de Dios. Mach'a ya spojbon te sk'uxul yo'tan Dios. Dice. Mach'a ya spojbotik te sk'uxul yo'tan Dios, mayuk mach'a spojbotik, hermanos, ayotik ta stojol te mach'a ya yal te kuxlejaltik, así que junuk ko'tantik ta stojol te Dios ku'untik.